Evitra Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Amen. Randa kusheweta ndyangu kwala kaya. Kama ngani. Kama goda. Sheweta wafundisi lava nga kona. Axikarhi ka hina. Archbishop Mkhavele. Fundisi Magoda, fundisi Mavasa. Nhleketa ku vafundisi va tshameli la. Mi xeweta evitra Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Na n'wina mfundhisi Marhungane mi xeweta hi vito ra Yesu Kreste. Haleluya. Amen. No tizamela nthyaku ni nga ta ni nga xewetiwi. Hi khensa Xikwembu hi ti ku chaveleleni ka ndyangu mo special vana phese va la kaya loko tshe ku tekiwa risimu vana va ri kona va suka le ndzhaku va tshamela laha va vonana vafundhisi swi ta va pfuna a hi nga amen. Amen. Hi teli vona a hi telangi ku vonana hina tanihi kereke mara hi teli vana teka risimu ro yimbeleleka va kha va ta haleni va axara va tshamela hala mahlweni ku pfulekini hala vana va la kaya a hi tekeni risimu. Titswalo ta wena tikulukumba, titswalo ta wena, titswalo ta wena, titswalo ta wena tikulukumba, titswalo ta wena tikulukumba, titswalo ta wena, titswalo ta wena, titswalo ta wena tikulukumba. Titswalo ta wena, titswalo ta wena, titswalo ta wena tikulukumba. Rirhandzu ra yena ra hlamarisa, rirhandzu ra yena, rirhandzu ra yena, rirhandzu ra yena ra hlamarisa, rirhandzu ra Yesu ra hlamarisa, rirhandzu ra yena, rirhandzu ra yena. Sesi wa ka manganyi na wehe vuya laha Yeah. eka ku wa chava Solo ta eka xitulu thanks very much man Baloyi. You prophesy na vulavula hi titswalo ne ka madyambu ya siku ra namuntlha se loko mi yimbelela titswalo leti swi vhe swi ni ya confirmation ku ni feke ni va byela titswalo vana lava a hi nga amen. There is still grace sesi titswalo ta ha ri kona a hi nga amen. Money is no more mara titswalo ta Xikwembu ti kona ti sala ti mphuxa ku ya mahlweni a hi nga amen. Na xi tiva mina xiyimo xa ku fambela u mhani na mi mhani ni hava ba hala mangwaveni a hi nga amen. Loko ni nghena ka va Shoprite na va Pick and Pay na endla www.mata.za no kuma tijamu na ti-peanut butter no mhani se na swi tiva ni yimi ndhawini ya kahle a hi nga amen. Se what I can say to you, be anxious for nothing but rejoice always. Nothing the devil can do about it. Hallelujah. It's death, sis. It's death. Remember, death doesn't respect anyone. Every one of us, we are bound to die. It's a must. But before you die, you must put your house in order. Hallelujah. Amen. Because like kaya, you know that for time being, we're getting somewhere. And like yakona, bridge na kona ku yafika le, ifaka ifamba through death. Hallelujah. Loko ta tsundzuka ka sesi hi ze vana va Mandela, well-known person. It's no more. Hi vana va Robert wa le Zimbabwe. It's no more. Hi vana va lava hi nga va vulaka vo duma. It's no more. Because of death. Hallelujah. Amen. And na hina loko hi te tani one day hi ta famba. Yeah. That's why loko hi hanya la misaveni hi vengana hi nga rhandani. We're wasting our own time. U zondzela hi munhu ku ri ku na wait afa. Kumbe ku na munhu la nga ta rhosela la. Ku hava ni mi ta fa. Loko nkarhi wu fika. A hi nga amen. Amen. Deuteronomy sesi 29:29 yi ri timhaka leti nga fihliwa
i ta Yehovha Xikwembu ntsena. There is a sacred thing lexi nga hidhiwa i rifu. Amen. Ni zama wena sesi na makwenu ku mi zameka I love ku come Friday mi va mi nga chavelelekani. Amen. And hi yona ndlela leyi tani vafundhisi hi kota ku mi khasela hi rito ra Xikwembu. Gone days lawa ma ku va yima lava mama mayila na mani pepu n'wina va ka mani mi nga ta gone those days. Namuntlha hi vulavula hi Bibele ni yimeli yona. And leswi ni nga yimisa leswi sese ni yimele tilo ni apoyitiwe tilo kutani ta yima la. Amen. So bihenhla swona tini a hi pfuleni tibibele ta hina Jeremiah 30:17. Jeremiah 30:17. Hi nga tlhela hi pfula na 2 Samuel chapter 9. He joined from verse young one. Mani mhloti tiyani. Xikwembu xi kona. Your sisters no more. And baby. I rifu ra khale vulavula hi rona ni byela vana. Swa humelela. Amukelani. Amen. Mi ta recover. Hambiloko swo teka nkarhi but you will heal. Mukhaselara we greet you. Hi khensa ku va mi ri kona murhangeri wa hina. Hi swi tekela nhlokweni loko hi ze hi vona n'wi va mfumo ha tiya because hi n'wina mi nga endla ku hima la mi nyiki tikereke mi nyiki ku hima hi vulavula Xikwembu xi mi katekisa. Amen. A va hi dyondzeli yona hi nga sungula Jeremiah 30:17. Vana loko vona va mhani va va khoma mi nga ta tshika ni va tlumba mi nga ha ni twi kahle i ni tlumbeli n'wana ene vana va mhani khomani vana va mhani mi nga tshika ni va tlumba ni nga va voni se mi nga ha kateki i chuma yilini mara ni tlumbeli n'wana loko va ri na vamhana va va khomi. Leswi va ku tshege vito ra Tsikiwani Wesiyoni. Sese wa ta loko hlayi hi mina ni nga ni katekisa ngopfu i ba yona hi yona yaleyo a ni lava yona leyi mi yi ri mi lahliwa hlaya kahle sesi. Leswi va ku tshege vito ra Tsikiwani Wesiyoni ni leswi va vulaka leswaku a wu hlayisiwi hi munhu. Mina hosi ndzi ta ku hlayisa, ndzi ta hlongorisa ni timbanga, ndzi ta horisa ni timbanga. Hlayisa sweswo na hambi wo twa ku ni fini se hlayisa sweswo hlaya leswi nga tsariwa kwala ni nga jahi hlaya kahle sungulisi hlaya kahle please. Leswi va ku tshege vito ra Tsikiwani Wesiyoni ni leswi va vulaka leswaku a wu hlayisiwi hi munhu. Mina hosi ndzi ta ku hanyisa, ndzi ta horisa ni timbanga ta wena. Okay, thanks for reading. Eka tlhela ni hlayela na Samuel 2:9 i hlaya kahle ngo 1 katekisi. 2 Samuel chapter 9 u yi teka from verse ya 1. Siku rin'wana Davhida a ku, xana u kona munhu wa rixaka ra Saulo loyi a hanyaka xana? Ndzi lava ku n'wi komba Titswalo hikwalaho ka Yonatani. A ku ri ni nandza wun'wana endyangwini wa Saulo. Vito ra yena a va ku i Siba. Kutani va n'wi tivisa leswaku wa laveka entsinda. Loko a fika, hosi Davhida a ku eka yena, hi wena Siba xana? Yena a hlamula a ku, ina hi mina, ndzi nandza wa wena hosi. Kutani hosi yi ku ka yena, xana a ku salanga na un'we wa ndyangu wa ka Saulo loyi ndzi nga n'wi kombaka tintswalo leti Xikwembu xi ti lavaka xana? Siba a hlamula hosi a ku, u kona, i Mefiboshethi n'wana Yonatani, kambe u lamarile milenge. Hosi yi ku ka yena, u kwihi xana? Siba a hlamula a ku, u tshama na Makiri n'wana Amiyeli emutini wa le Debara. Kutani hosi Davhida a rhuma vanhu va yena eka Makiri n'wana Amiyeli emutini wa le Debara. Va khensa la nga hlaya kona va ka hina hi twa hi timhaka ta nkulukumba un'wanyani la loyi a vuliwa Davhida a ri hosi ya le Israyeleni. Davhida a ri hosi leyi a yi twisisa timhaka ta yona
loko twisisa xitori xa Davhida way back a ri munhu loyi a ri wa mbilu ya Xikwembu a ri munhu loyi Xikwembu xi vula ku Davhida is after my heart swi ri Davhida hambiloko a dyoha a yimisa mavoko a kombela ku rivaleliwa mahlweni ka Xikwembu a nge amen Xikwembu xi ze xi fika laha xi n'wi tshembaka a nge ameni xi ze xi fika laha xi n'wi tshembaka a va hosi leyi siku rin'wanyani yi nga tshama yisa Titswalo a mutini wa ka Saul a nge amen va ri Davhida siku rin'wanyani a fika mutini wa ka Saul is there any who left in the house of Saul na ukona munhu loyi a sala endyangwini wa ka Saul na loko ku ri ku i kona munhu loyiwani lava ku n'wi komba Titswalo a nge ameni ni lava ku n'wi komba Titswalo if is there any who left in the house of Saul a nge ameni I want to show him or her kindness for the sake of his father Jonathan. Amen. Says command one. Ni lava ku nkomba Titswalo hikwalaho ka tata wa yena Jonathan a nge ameni. Ba ku kona a nge ukona. Mara laha kona a va vulangi ku munhu wa ngakanani a va vulangi ku munhu wa muhlovo muni vuya ukona. Longa sala. Amen. Amen. Se va ya mahlweni va ku kona vito ra yena I Mephibosheth. Amen. Mara problem I Mephibosheth loyiwani u lamarile milenge. He's crippled. Why ku lamala milenge? A Israel mhani mhlote loko munhu a lamarile milenge a hetisiwa. Hey, ku amen dawule. Amen. Loko munhu a lamarile milenge a Israel a va ku hetisa a nga qualify ku hanya Israel. That's why beta ikona mara the worst part la ka kona is crippled. Se ba ku kwi ba ku tshaba na makiri n'wana a miyele a mutini wa Lodibar. What is Lodibar? Law means no. Diba means place of no communication. Hallelujah. Amen. Utshama a place of no communication. Utshama ndawuni ya yena a ri yexe. Amen. Why atshama ndawuni ya yena a ri yexe na? Hi ku rejectiwini. Hallelujah. Amen. Hi hanya misaveni phasela ro lava va rejectaku. Hi hanya misaveni va ndyangu lava ni va rejectaka etirhisini ta vona. Hallelujah. Amen. Ba ku tshama na makiri n'wana a miyele a mutini wa Lodibar. Se va ku famba ni ya ku teka ivi vanhu va ku huru va ya Lodibar va landza Mephibosheth. Hi ku vona magoda vanhu a nge ameni. Loko va mi lava na lava ka va nga koti ku famba na lava ka va nga koti ku vulavula va ti pfuxela ka n'wina. Amen. Vanhu na lava ka va nga swi koti ku famba n'wamanganye loko vo twa ku va ri lweyi a swi endli va dyondzela no famba va ya kona ku leta swi vona kahle ku byala liya namutlheta yi vona kahle va dyondzela ka wena. Hallelujah. Va famba va place of no communication. Ku rhandza vula kahle ku va famba va ya mirhogola na yena I muti wo languseka namuntlha hi ku mirhogola ku humi molo. Amen. Ku hava ndhawu ya le hansi Archbishop na mirhogola lava teka kona swipatsi vanhu va ka Siyandhani namuntlha ku na molo hi sawu swi swo vonaka misaveni ku hava ndhawu ya useless. Amen. Ndhawu laha mi vonaka ku a hi nchumu Xikwembu xi hi hundzula mi ya xava mi ya xava ti-Jewish ka yona na wena u tshikiwangi. Hallelujah. Na wena xibye a nge ameni. Koko va nga se za va ku tirhisa va twa ingaku useless mara lava twa ku yi ri useful va ta ku tirhisa.
Hallelujah. Amen. Ba ku tshama na Amiel, u tshama na Makiri. N'wana Amiel, a mutini wa lo dibara. A nga meri. Amen. Yiri Bibele ba ku teka. La usani mi nchumo lakho. A nga meri. Amen. Ba ku teka. Titswalo sese, ti tata ku tekela va ku dapa kona vanhu va tiko, ti ku vuyisa vanhwini. Ana loko se va ku dapini, a wu hlayeki, a wu languseki. Mara se vuyi vanhwini titswalo se ti ku vuyisini, va ku recognize. People will recognize you and your family. People will recognize you and your children. People will recognize you and your finance. Mara ntsena loko ri mrogola wu vonaka. A mrogola hi le dampini. Santeka va meki dampini. Mara ko xota karhi ku movha lowu wa famba. And the party leyi ya kumeka ku ya durha, yi kumeka haya. Yi kumeka dampini. A mrogola. Mi nga overlook scrapyard. Mi nga overlook scrapyard. Hallelujah. Yi bene xikokolo mi nga overlook scrapyard. Mi nga kuma parts ya movha wa n'wina a scrapyard. Ku hava munhu wa useless. Ho vulavula hina ku loyi useless. Loko u twa ku xurha. Ku hava munhu wa useless. Hinkwenu useful. Ko xota nkarhi wa ku hi tekiwa hi vuyisiwa ka vanhu. Hallelujah. Amen. Sesi, grace of God. Ita ya ku teka leyi nga tumbetiwa yi ku veka xayina. Namuntlha swi vona kahle. Mani is no more. Mara one of the good day, grace ta ku veka rivaleni. Ta ku vona. Ta ku vuya. Ani va pfumela ku we n'wana sirha. A nga meni. Hallelujah. Xikwembu xi ri kona loko swi humelela. Swo tshika swi humelela hi vomu. For the good. Hallelujah. Amen. Ba ku teka mi bosat. Inga ku na n'wi vona, ba ku ngingimisa, ba ku vuyisa vanhwini. Mi bosat sese, a nga fika ku jiri bya. A nga meni. He bowed down before the Lord. Yi le khinsama, a hlonipha hosi. I hosi xeweta, yi ku xewani mi bosat. A ku ahe, ni nandza wa wena. A nga meni. Ivi David a vula. A ku fear not, fear zero. Ka 365 n'wamanganye is written in the Bible ku inga chavi. Rito inga chavi ri appeara ka 365 in the Bible. Hallelujah. Amen. Unga chavi January, unga chavi February, Yes. Unga chavi March, Amen. Unga chavi April, Yes. Unga chavi May, Unga chavi June, Amen. July inga chavi, Yes. August inga chavi, September ke, Amen. October inga chavi, November ke, Yes. December inga chavi. Amen. Zero. Amen. Zero wana. Zero. Inga chavi swi nchumu. Swo humelela. A wu swi voni kun'wana ku hala xilungwini a wu ri kona, a wu vona ku ri siku rin'we ku lahliwa vanhu vo tala. It's death. Everywhere you go. A nga veni. Xikwembu sese xi ta va na wena na vamakwerhu. And Xikwembu lexi ni vulavulaka xona sese, he protect for 20-hour service, but it's not a shield. It's everywhere you go, but it's not an MTN. It's good for you, but it's not a spa. Hallelujah. Amen. I got many. Amen. I got to gas away. I want to tell you when. We're going to gas. Hallelujah. Amen. I got many. Amen. Yiri aku inga chavi. Wa inga chavi. Ni lava ku komba Titswalo. Hikwalaho ka tata wa wena mani Jonathan. Jonathan sese a hanyi kahle. Loyi karhi a hanya a kandziyi kahle. Ivi a famba. Se Titswalo ti sala ti kombiwa vana. Jonathan a nga ha ri kona. Mhani va fambini. Mi ta sala mi kombiwa Titswalo hi vito ra Yesu. Titswalo hi vito ra Yesu. Ku kaja ka vona, ku hanya ka vona. A va hanyela n'wina. Hallelujah. Ku mi ta kombiwa Titswalo. Mi ta loko mi nghena laha tinyangu ti pfuleka. Mi phaphateli swi pfuleka. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. I want to show you kindness for the sake of your father, Jonathan. Hallelujah. Amen. Why Jonathan? Jonathan is a man for Davida. Kwanga dai mani Saul.
Amen. Aku misalo e tsabani ponisa loyiwa. Se swi endla ku Titswalo ti landzelela vana va yena. Loko yi hanya amen. Hi nga hanyi muhulahula amen. A hanyeni kha hi tiva ku siku rin'wanyana hi ta famba. And loko nga byalanga swa kahle leswaku ku buwa vana. Hallelujah. Amen. Yi ri nga ta komba Titswalo hikwalaho ka tata wa wena mani Jonathan. Hallelujah. Ya mahlweni Bibele yi ku in addition to that u ta tlhe u dya na mina a tafuleni ra mina hi masiku hinkwayo ya ku hanya ka wena. Futhi swi maceke midvosa ta lavula ku yena a ri crippled a tsameki nenge mara futhi swi maceke loko se a tshame tafuleni a swi nga ti kombi ku he's crippled. Amen. Leswi xa kheteni lexi va ri yini lexi a xi pfali milenge loko no wa ni tsameki milenge ni tshame tafuleni swa ti komba ku ni tsemekile. Stop kavara Xikwembu hi vito ra Yesu. Hallelujah. Glory to kavara hi vito ra Yesu. Hallelujah. God will cover you. God will cover you. Ivi midvosa a ta khisa mana kambe a ku no va yini leswi ni nga yinja ni nga hondo ni nga huhu. Amen. I don't deserve this. Hallelujah. Hallelujah. Lava hlaya kona sesi ka Yeremiya 30:17 yi ri hi ku va ku vula sikiwani. Hallelujah. Vanhu va tha munhu va ku sikiwani. Sikiwani yi huma ka rito tshikiwa. Va ku sikiwani luya i vanhu va ku sikiwani Xikwembu xi vuli swona. People can reject you, but God will never ever reject you because you are a special creator created by God by purpose. Grace of God loko yi fika yi ta ku khavhara. Va nga ku vitani tsikiwani. A ni mama tiwana mavito lama nga mi thyakaka a ma ha tirhi sweswi. Se ku na Titswalo. Yi beni kharete se ku na Titswalo. Yi byela mo se ku na Titswalo. Va byela se ku na grace. Va byela se ku na kindness. Va byela se ku na goodness. Va byela se ku na mercy. Ixi nani mfundhisi ixi xona va ri nyasa grace nyasa ku na nyasa. Hallelujah. Titswalo nyasa hi swona. Hallelujah. Grace mi ta kombiwa nyasa mi ta kombiwa grace sesi. Hallelujah. Ta ri kona Titswalo sesi. There is still grace for this family. There is still grace for your younger brother and your younger sister. There is still grace. I nge yi voni namuntlha loko wa rila but after you leave out your tears you will see grace. Hallelujah. U ta vona Titswalo leti Xikwembu xi nga ta xi ta komba family leyiwani. Hallelujah. Endzhaku ka loko malandza Xikwembu va chuma yilini ku ta grace. Rifu ra hunda. Amen. Rilani mi heta vutomi byi ta kota ku ya mahlweni. Rilani Nkosi wu hela mi ta kota ku ya mahlweni. Ene loko mo rila mi nga swili mihloti va ta huma na mabikiri na malepula vanhu lava ta Nkosini. A va ni twangi loko vo tala bye wese se loko va rila wihi i ta kuma va teka inani va nyama va veka la wihi va teka lepula va veka la va teka na swikumbani misava mi ri hava nchumu. Rilani mi sula mihloti mi vona vanhu. Hallelujah. Loko mo tshika mi ya kala ka va phephe mi lava na swidukwana sesi leswi nga ta pfa mi sula mihloti mi sala kha mi vona. Loko va teka swin'wana mi ku hayi a hi mi tikosini leswi matshiko wo rila ntsena mara siyani leswi ta sala swi hi pfuna. Hallelujah. Loko hi tila Nkosini a hi tlangi timotivi to fana. Van'wani they are here to see. Van'wani they are here va ta fambisa hluka ku ti delisani ta kahle. A ni vulangi munhu a mi tsala poyenta vito. Hallelujah. There is still grace. Siku rin'wanyana ni khe ni ya ku hetela mfundhisi Mabasa. Paulo a tekiwa yisiwa tilweni a heta 14 day yes a ri tilweni. Amen. Loko a ri le tilweni le a vona va New Jerusalema a vona setup hinkwayo ya tilo. Loko a ti buma sese a ti byela ku se ni swi bini tilo ni ri vonini phela swi vula ku loko a vuyela
a hi ta miyela hina ku vulavula hi yanga tilweni laha ku xaxa a fika a fakiwa mintwa enyameni ya yena bibele yi kombanga ku mitwa leyi nga n'wi tlhava u ringakanani mara va ri loko hi ya emahlweni hi endla bibele va ri va fika a fakiwa ri-parts something lexi a xi n'wi vavisa enyameni ya yena hina hi tiva ku na xilungu sese I've got a thorn on my flesh. That is the messenger of the devil. It's tormenting me day and night. I pleaded to the Lord 3 times to take away this thing. But God said, my grace is sufficient to you. So go forward. There is still grace. So see, penny go back one man. I try. And so, what's happening to ish? Now, you ish. You come in la talk. You try to scope the ring and go away. Now I'm going away. Madam Shorty, there is still grace. God have the try. God have the try. Mafta talo ini report ka sesi nkene ku heteni. A talo ko nga busiti. Ku na vanhu va boostako. Se loko a tlhaviwe a faka mitwalo ya a ti ndlela ku loko a vulavula a ku ish. Ku nga hlamula heta. Na kwalawani va nga ri phatsu vanhu. Hiku mimitwalo yi nga tlhava yi hambanini. Makwani vo tshava la ndyangwini wa sesi a va ri ku rhandziweni. Amen I biwi. Amen. In'we mi nga rhandziwi ku nga beko amen. Hi ndlela so ni nga fambi byona ndi wena mina phene ni na magwevo wa wena ni hleketa ku ni nga ha kwini loko teta wena. Na ni hela mina hallelujah. Hallelujah. Mara there is still grace. Hallelujah. Amen. Man'wani kwalaho va khomela mapasi. I va machonisi. Ku ri loko a ya ku holela fika khizama va mapasi. Le ku holeni. Wa swo swa ka sesi. I khomela pasi. Nga ku hamhleketa. A swi va u kuma nga ri kona ni hoya ku holeni. Loko a va fambini va ya hala ka mina. Wa ku hinda mdende. A swi fana nkosi sweswo. Swo famba. Ningeisule ri-parts. Hallelujah. Amen. I kuma ku mhani na baba va helelini mara madivana ma endli. Hallelujah. Amen. Loko hayi va kahle mara van'wana wa kona. I meet. Loko hayi n'wana wa kona dyondzini mara sikho ntirho. N'wana wa kona ya swi kahle mara sikho vukati. I meet. Kuma ya ko vukati. I do. Va mbarisi na ring. Andaka two months baboyani ku holoviwa. Mutsavu wona n'wansati la nga tshikiwa hi nuna. N'wami baba. Mali tlote. N'wansati la nga tshikiwa hi nuna ni. Suka nga tsaka swi tsakisa. Ku bava li kwala bote wa fabo. Hallelujah. Amen. Batile va khakha va babale. Mara loko sa tshikiwa divorce card a ya ha ri kona. I'm a miserable njani. A nga teki suitcase sese, a nga teki bag. I teka teka un'wana nyisa. A teketela swiketa chelete kwala na tiroka cheletela. Swilo swo seka cheletela a boha ku na faka nhlokweni. Sala ku na njalo ndi wena famba bila nhloko lo kabi. Hallelujah. Ku ri a nga yivela bova. Mova ule kula a nga veni. O famba ku nena ka jeki. Mona sese. I huma la ka mtitita ni. Loko a yimelela la ani vavanuna va swi tivi ku ti holovile vavanuna va vona n'wansati va vona ku xeweta a vuchena wena nyaka swi twani ti wena mina halleluya ku ri i twa hi nga ku lowa n'wi yimisaka lowa wa ka vona halleluya mara hambiswiritano ticaita xikwembu ti kona. There is still grace of God. Psalm 23 verse 6. It is surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. I will dwell in the house of the Lord. Goodness and mercy, my trees. Goodness not come out, mercy come out. Hallelujah. It is the goodness and mercy. He will carry you. Hallelujah. Amen. God will take all to God. Witness God's grace in your life. And God won't cause it. Amen.
a ni nge rhuketeli Xikwembu leswi Xikwembu yi teka decision ya xona xi teka a literal decision ya xona xi ri one. Hallelujah. I nga holovi na maxaka ya wena, i nga holovi na mani, khensa Xikwembu. Whatever you come across, praise him and worship him. He will make it the way where there is no way. It's a God of another way. If they try to close your way, you will open another way. It's a blessing to your side. So matimba swi ta endleka. Swi ri ta ku vona u vuya ximovha xa wena i fake yi bekani laha i ku Titswalo ta Xikwembu. Xikwembu xi ni endlile. Hallelujah. I Xikwembu xa matimba, i Xikwembu xa ku hlayisa, i Xikwembu xa ku khavhara, i Xikwembu xa ku protect. God bless you. Archbishop, word of prayer please. Tsipeni baba ni Xikwembu lexi hanyaka rito ra wena hi leri papa i tlhari ehenhla ka hina. Xikwembu xa mina i tlhari ni le ka vandyangu ni maxaka. Ni khongela leswaku Xikwembu ntirho lowu papa wu famba kondza wu ya fika emakumu. Papa u rhanga mahlweni. Xikwembu xa mina nda khongelela hinkwavo lava nga kona haleni va katekiseni hi vito ra Yesu. Amen.